Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, baikeu zie 23 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland Kohima ge henai kum tingkum 2024 ge heleu yilangbe pui hangge kaklangbe Miss Kohima henai kum tingkum 2024 gu heto hi ze Kelulu Douho ne dui de lei ze kacheu de lei. Zai paknabe first runner up ge Anon Konyak, zai pakechumbe second runner up ge Merelo M Kikon ne dui lei ze kacheu de lei. Event ze tettibe hebaikeu zie 21 mai Kohima College gene bam de lei. Zaine Miss Kohima henai kum tingkum 2024 hangge kaklangbe ge duibe pui Kelulu Douho ze petingkum 18 runne rei lei, under Phek District, Tenyizumi kelo ge bam ku lei. Zai pa kechîng ningching lam puipeube ze first year student, zai pa ne kakteibe zene Bachelor of Art English, ST Joseph College Autonomous Jakhama ge kaketei de lei. Zai pa ne henai kum tingkum 2024 Miss Kohima hangge kaklang ge duinibe chai sui ze kecharangkâng 2000 benai heto hi gift hampers pemi 30,000 riâ gumbe tei lu ze tat ti de lei ze kacheu lei. Zai Israelme ne Gaza ge Palestinian Hamas sipaime je nchat ze kanggi de lei. Acheu leuse du Gaza ge Palestinianme lungkareume ramme je Israelme ne nga kakedai de lei. Israelme ne Gaza ge Palestinianme lungkahereume ramme je nga ze penui keringbe nripat le rabe merua kecham chambe lang gaibe gari kedibe trucks 233, merua kecham chambe ton 3,000 riâ gum ze lang gai de lei ze kacheu lei. Zai nting ra hangge kenangbe chuna ting ge Rajasthan State ge anui ram ge du hedui tingkai ne pungwang dau duibe herarit, henapoineme kanrabe herarit ze la kesang ze la lei ze kacheu de lei. Rajasthan State, Udaipur, tribalme lungbe bam Kotra area ge tettibe hezie 30 ne lungge aipau herarit gene henapoineme mina hang 17me chai di de lei ze kacheu de lei. Henapoineme dage aipaube herarit deitau gai dezaine kahegeibe gene pung nra gu zaine ngkeu gu lei ze sa lei. Zaine mailut ge Bay of Bengal gene tingkai kechibe natrigui hang ze Indiaram State pe bam kecham cham ge deitau gai duibe ziegene 14 teams NDRFme kedaloi lu ze la de lei ze kacheu de lei. West Bengal ge lang gai ra hangge zaine 11 team Odisha ge Army, Navy zaine Coast Guardme du nting kesang ze la lei ze kacheu de lei. Nripatbe ta rescue and relief operation tew ra hangge ze. Zai Indian Meteorological Department, IMDme ne nting ra hangge rangbe Odisha benai West Bengal, Puri benai Sagar Island kakge tingkai gui ka'nchibe natri cyclone ze wang rabe nchunai hebaikeu zie 24 benai 25 lungge wang dau dui lei ze kacheu de lei. Zai chige natri tingkai chibe cyclone wang rabe tingkai gui ka'nzetbe ze 105 kilometer per hour ge gui nzat ku lei ze kacheu de lei. Zaine pe kage Indiaram gu Bollywood actor Salman Khan ze ringnei na kecharangkâng crore 5 pei lau ze kie ze demand tew ze kakedungbe peu ne naka Salman Khan ze kelunbe sam apologize tew kakdai de lei. Pa ne sa ze chibe gu WhatsApp message sam ze perunne langmau ni lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne School Education gu departmentme je ngu lu ze State Level Education Committee nguatew de lei ze kacheu de lei. Zai chige state education gu system ze herantew nchi rabe benai performance i rabe lam ge misongga ze petâu kenangbe ramme hekîkeu lei ze sa lei. Zaine kedeireige ziemmename lungbe sie kecham cham bam luigum ze, ziemmename kûmeibe sie ze du kecham cham bam de lei. Mi hangsame ne mpeumi kerai kelak tew, zai mi hangsame ne mpuimi kerai kelak tew, zai mi hangsame ne penui runne penui du ngua kelak tewme du bam de lei. Chipau lui ze kedeireige heleu tewchi kaksangbe pui Britney Spears ne du perunne pechu ngua kelak tew ra hangge hegia gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North Eastern State of Meghalaya, Eastern West Khasi Hills District, Pariong area, Patiu keloa ge ’nzenai dam mai ge desak gekiekeu de lei ze kacheu de lei. Desak gekiekeube gene keloame helu tâtewme ramme ne mâ himra kechâm châm ling gai beibe ramme ze du desak ne tâ ’nsia kam di de lei ze acheu lei. Keloa ge pesuitewbepeu, pepeitewbepeu ne du sa ze, keloame ramme gu tin ne tewbe hekimpum ramme ze du tew ’nsia ni lei ze du kacheu de lei. Zaine North East State Mizoram ge Rajya Sabha gu member mina hangkat bamme Vanlalvena ne Indiaram gu centreme dage Assam Rifles sipaime gu Aizawl City lungge bases bambe ze Jakousang tai Aizawlme kai ’nde ra hangge rang gai de lei ze official statement ne tettibe hemamai ge sa lei. Zai Union Home Minister Amit Shah ze tettibe kam mai ge nguhero bambe gene Vanlalvena ne Amit Shah je rangchang gai de lei ze kacheu de lei. Railangbe ge Assam Rifles sipaime bambe bam tei'mbia ’nde ra hangge Mizoram gu Chief Minister railangbe peu Laldenga ne tingkum 1918 kum ge kaneu lei ze anui gum kau civiliansme ramme je kakleube patbe gene Assam Rifles sipaime ne mina hangkereu ze katme je kapchat nibe ziegeneu ze statement ne sa lei. Zaine North East State Assam ge tettibe hemamai hegî ge National Highway 15 peu Biswanath taige Assam gu Water Resources Minister peu Pijush Hazarika gu gari ne mina hangkat je ketau chan di de lei ze kacheu de lei. Zaine chige kakleube patbe ze Sadaru Biswanath taige lei ze kacheu lei. Mina hangkatpeu gari ’mpuiki ge tatbe dege Pijush Hazarika gu gari ne ketau bei ze chai di de lei. Chi chai dibe peu ze Assam reige mâ tâtew kau lei ze sa lei. Localme ramme ne wangherua ze gari ’mpuiki du tew nam dibe ziegene traffic ge ziemmena me gu gari gekie ze wangherua ze gari ramme ze du tat ’ndu ra hangge pei mak ze protest tew de lei ze kacheu de lei. Chai dibe peu hangge justice ngau ra hangge benai pie ze ning tinggeu ra hangge minister je kie ze demand tew ze. Zaine North East State Assam ge chagume kechî ningching leisi kethei loi lu ze penui tâ bam hangge ngau mak ze bamme hangge TGT benai PGT, Trained Graduate Teachers benai Post Graduate Teachers, High School ge tewneime hangge â lat kai la lei. Assam gu Directorate of Secondary Education ne tabam kanrobe post chang sekui TGT benai PGT hangge lat kai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine naka high school ge TGT benai PGT gu teachers tabam hangge post lat kaibe recruitment ge ze TGT hangge 8400, zaine PGT hangge 1385 lei ze kacheu de lei. Apply tew ra hangge nâlangbe hezie ze henai kum wang rabe 10 keu hezie 15 riâ lamui lei. Chagume apply tew neime hangge penui gu official website gene apply tew dui lei. Penui gu official website ze madhyamik rau helak ting ze dot kai lu ze assam rau helak ting ze dot kai lu ze gov rau helak ting ze dot kai lu ze in kai lu ze rau helak ting ze dot kai lu ze nangnui Googles gene search tew wai dezaine pat ku lei. Zai chige penui gu official website lungge gut dezaine chigene nangnui TGT benai PGT teachers tabam hangge apply tew dau dui lei. Deirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.